gerrilleiru. Ha'u kuandu lakon primeiru kombate, segundu kombate ha'u tenke matenek. Ne'e mak dehan katak combater com inteligência. I horisehik ha'u haree ambiente la di'ak. Se fosse eleisaun direta karik ha'u kompete. Ha'u kompete porque masa ne'e iha kraik. Ai-leba, ai-tana, oan-kiak, faluk sira-ne'e mak Fretilin. I ha'u konfia katak kuandu eleisaun direta ne'e ha'u manán. Mas ida-ne'e, ita bele kongresu. Kongresu, sé maka mai mós ha'u la hatene. Sé mak. I ha'u nunka, ha'u la prepara pakote ida. Ha'u prepara pakote ida. I tetian TMF maka prepara pakote. Mas ha'u kuandu hakarak bá tiru bandeira, ha'u bá ho ha'u-nia kompañia ne'ebé ha'u prepara. Para ha'u bá ne'e, para ou ita mate hotu, ou ita fila dala ida. Ida-ne'e. Mas agora ha'u bá fali, kompañia ida mak konvida ha'u atu bá hamutuk fali nia ne'e, ha'u laran ragu-ragu, laran ragu. Ne'e mak ha'u hanoin katak la buat ida, ha'u naran apela ba ha'u-nia apoiante sira labele lakon esperansa. Naran Fretilin ita-nia nafatin, Fretilin labele lakon iha povu maubere ninia oin, ninia matan. Ida-ne'e mak importante. Iha militante lubuk ida ne'ebé tau esperansa ita-boot atu sai alternativa iha kongresu ida-ne'e. Agora, mas signifika agora, ita-boot la sai alternativa la, povu mak halo alternativa, i partikularmente kongresu, kongresu mak halo alternativa. Sira husi kotuk ne'e ko'alia alternativa, alternativa, husi oin la ko'alia ona alternativa. Ne'e mak ha'u hatete ba ekipa doutór Rui Araújo, ha'u kuandu tiru malu, tiru malu ho ema ne'ebé barani. Ema ne'ebé barani. Ba oin, ba oin, ita dehan hakiduk, hakiduk dala ida. La'ós ida ba oin, ida hakiduk ne'e, ha'u hanoin katak ha'u la barani kombate ida-ne'e. Ne'e mak ha'u hanoin la buat ida, Fretilin, Fretilin nafatin. Ne'e mak ha'u hanoin katak ha'u repete dala ida. Ha'u-nia susesu boot ba kongresu ida mak ne'e. Rekoñese segunda jerasaun. Tanba ha'u hanoin 2015, kuandu katuas sira ne'ebé ha'u haruka ba reforma, atu mai ninia uma lulik Fretilin. Maibé dehan katak estatutu la fó dalan, entaun sira bá fali buka ninia maun sira seluk. Ninia maun Taur, ninia maun Xanana. I agora hamutuk, la'ós tanba CNRT, la'ós tanba PLP. Tanba sira-nia maun mak ne'e bá ne'e, sira bá ne'e, bá ne'e. Mas agora, ha'u bele dehan katak ha'u la faz parte estrutura Fretilin nian. Ha'u apenas membru Komité Sentrál segunda jerasaun. Ida-ne'e de'it mós to'o ona. Rekoñese ona ha'u-nia maluk na'in-ualu ne'ebé ke ami na'in-sia eleitu hamutuk, na'in-ualu ilo la hamutuk ho ha'u, ha'u mesak de'it, ha'u reprezenta sira, i sira mós sente orgullu. Katak pelumenus ami mate, mas sira ne'ebé ke moris ne'e la haluha. Sin. Dadaun ne'e ita mós envolve estrutura ba iha tinan lima oin mai ka lae?